Jadi ada kisah bahari kan orang kampung mandinya ke sungai, ke Batang Banyu. Jadi takut orang niat mandi wajib bisa kan? Aja sih mandi wajib tuh gampang. Nah, Bismillahirrahmanirrahim sambil mengikir-ngikir banyu kan. Garabak dihi bintang kalam jadi pesingkiran kayak Pak Tahi aku hendak penyelam. Itu aja bacaannya lah. Ayau benar gitu. Nah, ada kisah bahari judulnya Bungol Sarumahan. Judulnya Bungol Sarumahan. Hari Ahad pangantinan. Hari Ahad nih siang pangantinan. Malam Senin malam pertama. Ngarannya malam pertama nih kan esok pacang mandian nih. Mau pasti mandi esok. Mana-mana pikirkan. Jadi ujarnya bini manuinya laki nih. Oh ya, pianto bisa lah niat mandi wajib. Ujarnya laki bisa. Kayak orang bahari jual niat nyampur kok kayak itu nah. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahil nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batil wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur. Yang mulia para habaib dan para syara'if dimanapun beliau-beliau berada. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha masyarakat, tokoh-tokoh banua, hadirin, hadirat, jamaah peringatan Maulid Rasul yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu dalam lindungannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur alhamdulillah malam hari ini ditakdirkan oleh Allah berkumpul di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama mengingat kembali sejarah yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap tatkala kita melakukan peringatan maulid, tatkala kita melakukan pembacaan maulid, kita bisa mendapatkan apa yang telah dikatakan oleh Sayyidina Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti dengan perkataan beliau, ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah, au masjidin atau masjid dan sejenisnya, au mahallatin atau tempat biasa seperti pondok, sekolahan, majelis, kantor, pasar dan lain-lain, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa melainkan haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata, melainkan malaikat kumpul di tempat yang dibacakan maulid tersebut, baik di rumah, masjid ataupun tempat yang lainnya. Apa malaikat berkumpul? Nah, inilah kita cari. Wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Makna solawat malaikat al-istighfaru lahum. Malaikat memintakan ampun kepada yang memiliki itu tempat.
Jadi kalau baca maulid di rumah, maka sarumahan dipintakan ampun oleh malaikat. Kalau baca maulidnya di masjid, nah ampun masjid dipintakan ampun oleh malaikat. Masjid ampun siapa? Ampun kau. Ampun ketua masjid. Ampun siapa nang suwah umpat andil. Maulah masjid gini, nyumbang duit, tenaga, pikiran, doa, ini masuk kayak juga. Menurut dari tempat mas ini, sesuai nyumbang bang. Ajar ini jumol ke sini. Ini ampun buhan pian nih. Malam ini maulid di tempat sini, maka buhan pian dimintakan ampun oleh malaikat. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan, dan Allah Ta'ala meratakan rahmat dan keridhaannya kepada mereka-mereka yang terkait dengan peringatan maulid Nabi Muhammad SAW. Nah ini yang kita harap berataan, artinya mudahan apa yang disambat oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti tadi jadi kenyataan lawan kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Berbicara masalah Rasulullah SAW kadada habis-habisnya. Sebab Rasulullah adalah insan yang paling sempurna, yang kalau kita menceritakannya lidah kita keluh sampai kadang kamu bebandir lagi untuk mensifati Rasulullah. Sebuah syair menyebutkan di antara kesempurnaannya Rasulullah, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Pian ini wahai Rasulullah diciptakan oleh Allah mubarra'an min kulli aibin, bebas daripada cacat. Rasulullah tidak ada memiliki kekurangan sedikit pun. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, seakan-akan pian ini request penciptaan. Artilah nantuha request. Request itu bahasa kita mamasan. Seakan-akan Rasulullah ini dalam segi penciptaan batang tubuh beliau sidin mamasan berdahulu dengan Allah Ta'ala. Ya Allah hidung ulun kayak ini, ya Allah mata ulun kayak ini, ya Allah awak ulun kayak ini, seakan-akan kayak itu. Karena saking kadada celahnya Nabi Muhammad SAW, sempurna, bujur-bujur sempurna dia Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sempurna, bujur-bujur sempurna Rasulullah. Kadada wadaannya Rasulullah. Masya Allah, diantaranya disebut alifiyul anbi. Hidung beliau seperti huruf alif, panjang, di tangahan ada bungkuk sedikit, luangnya halus. Itu ditulis oleh Habib Zaid bin Smith dalam kitab beliau. Panjang hidungnya Rasulullah, di tangahannya ada bungkuk sedikit, lalu ada luangnya halus. Itu hidung sidin. Ini belain lawan kita. Nyata ada sama ada. Kano hanjong manjong tak ada lebih dari hidung. Ada wah, ada dasar kayak itu di jedahnya. Dasar kayak itu ada Tuhan mandaki. Ini Rasulullah alifiyul anbi, mimiyul fami, mulut beliau seperti huruf mim. Bagus kelok-kelokan garis-garis bibirnya Nabi SAW. Nuniyul hajib, huruf nun keningnya Rasulullah. Kaning Rasulullah itu berbentuk seperti huruf nun, berbalik ke bawah maksudnya lah. Berbalik ke atas tuh pampir, berbalik ke bawah. Nah itu berbalik. Bagus kelokan kaning Rasulullah. Tak ada paparakan lawan kita. Kita ini ada terus kurangnya, ada terus kayak itu kurangnya. Nang sempurna cuma Nabi Muhammad SAW. Inilah Rasulullah, kekasih Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ciptakan serba sempurna. Bahkan Allah pilihkan yang terkait dengan Rasulullah serba istimewa. Semuanya istimewa untuk Rasulullah SAW. Contohnya Rasul dilahirkan malam Senin 12 Rabiul Awal 571 Masehi atau bertepatan dengan tahun gajah. Tahun gajah itu terjadinya 50 hari pasukan bergajah menyerang Baitullah 50 hari sebelum lahirnya Nabi Muhammad. Maka tahun itu disebut dengan Amul Fil, tahun gajah. 571 Masehi. Allah memilihkan untuk nabinya hari Senin. Dipilihkan lahirnya Rasulullah hari Senin. Bahkan Allah Ta'ala menyediakan untuk Nabi kita ini semuaan yang terjadi peristiwa-peristiwa besar kepada Nabi kita itu rata-rata hari Senin kejadiannya. Nabi dilahirkan hari Senin.
wastun bi'a yaumal itsnain, wastun bi'a lailatal itsnain, diangkat jadi nabi malam Senin. Itu proses pengangkatan beliau jadi rasul 17 Ramadan itu malam Senin kejadiannya. Nabi keluar dari kota Mekah untuk hijrah itu hari Senin. Sampai masuk ke kota Madinah, di pintu gerbang kota Madinah hari Senin. Turun ayat yang terakhir tanda bahwa Rasulullah habis tugas beliau di muka bumi hari Senin. Meninggal dunia hari Senin. Seakan-akan Senin ini dipilihkan oleh Allah spesial untuk harinya Nabi Muhammad SAW. Nah, maka salah satu guru kita dari kalangan Sadah Bani Alawiyah, beliau dari seorang habib, beliau mengomentari kalau hari Jumat itu hari yang mulia untuk kaum muslimin. Di hari Jumat bahkan disebutkan siapa yang mati malam Jumat atau hari Jumat bebas dari fitnah kubur. Itu fadilat hari Jumat. Kata guru ulun, demikian pula hari Senin. Kalau ada umat Nabi Muhammad yang meninggal dunianya malam Senin atau siang Senin, maka fadilatnya sama dengan malam Jumat dan hari Jumat. Karena memandang Senin memiliki ittisal dengan Nabi Muhammad SAW. Ada salah satu habib yang berucap demikian. Karena mulianya hari Senin, kalau Jumat harat, Senin harat juga karena hubungannya kuat dengan Nabi Muhammad SAW. Allah pilihkan lagi untuk Nabi kita Muhammad tanggalnya lahir, kada tanggal sembarangan, dipilih tanggal 12. Angka 12 bukan angka sembarangan. Memang ada dua versi yang menyebut Rasulullah itu lahir. Ada yang memadahkan tanggal 8 Rabiul Awal, ada yang memadahkan tanggal 12. Tapi kata Al-Habib Zain bin Smith, yang diamalkan oleh ulama, yang mu'tamad dan mu'tabar di seluruh dunia, yang dipakai 12 Rabiul Awal. Yang 8 itu kada dipakai. Jadi yang tanggal 12 ya dipakai. Apa rahasia di balik angka 12? Bukan angka sembarangan untuk kelahiran Nabi Muhammad. Ternyata angka 12 ini adalah angka yang bisa membuat seseorang bahagia dunia sampai akhirat. Angka 12. Kalau kita perkecil, angka 12 itu menjadi 3. Angka 12 diperkecil menjadi 3. Kalau 3 ini dipecah, ya jadi 12. Nah, yang 3 itu disebut 1 al-Islam, 2 al-Iman, 3 al-Ihsan. Kalau dipecah jadinya 12. Al-Islam, arkanul Islami khamsatun, rukun Islam ada 5. Mulai bahari sampai ini 5. Jadi menambahkan 7. Wa arkanul imani sittatun, rukun iman ada 6. Mulai bahari sampai ini 6. Wa arkanul ihsani wahidatun, rukun ihsan cuma ada 1. Rukun ihsan ada 1. Jadi rukun Islam 5, rukun iman 6, rukun ihsan 1. 5 tambah 6 tambah 1 12. Kalau diilmukan, nah yang 3 ini diilmukan, Islam, iman, ihsan. Diilmukan Islam, diilmukan ilmu yang membahas Islam, itu namanya ilmul fikih. Yang membahas tentang Islam itu disebut ilmu fikih. Ini ilmu, salah satu ilmu yang fardu ain, hukumnya tiap-tiap orang Islam mempelajarinya. Bila orang Islam kada belajar fikih, saumuran badusa. Wajib pian belajar fikih. Kayak apa caranya pian beribadah hendak sah, mun pian kada berilmu. Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kada la tuqbujang, la tuqbalu. Setiap orang nang beramalan kada ada ilmunya, maka amalannya mardudatun, ditolak, la tuqbal, kada diterima. Inya beramalan kada berilmu, sembahyang umpat, junggang-jungging, takoni orang rukuk tu orang rukun kenapa kan? Dah tahu aku nya. Orang berbungkuk, empat bungkuk, orang bersujud betungging, empat betungging. Udah tahu rukun kenapa? Udah tahu apa? Ternyata kada sah sudah. Ayo, maka wajib fardu ain laki-laki bini-bini nang berakal nang balik menuntut ilmu fikih supaya ibadat kita bisa sah. Bila ibadat kita sah, ada harapan diterima. Masih ada harapan. Amunnya kada sahnya tak kada diterima.
nang sah itu belum tentu diterima, belum tentu. Apalagi kada sah, kayak apa Tuhan hendak nerima? Persyaratannya kada cukup, kada sesuai prosedur, kada sesuai kehendak Allah Taala, kayak itu nah wajib yang belajar fikih. Contohnya aja nah, yang terkait kawan kita hari-hari sembahyang. Sembahyang kita sehari 5 kali. Yang berkaitan dengan sembahyang banyak kada? Banyak. Contohnya kita sebelum sembahyang wajib bersuci. Maka setiap hari kita nih pasti ada istinja. Bujur kada kah? Angkat tangan nang hari ini kada ada istinja. Pasti ada bakame, ada bakantut, ada behira, pasti dah. Mensawat sehari takameh kada, takantut kada, behira kada, pai tahu lagi biar kita. Syukur, mau bekami syukur, mun mau behira syukur. Makanya keluar pada WC, keluar pada jaban bacaannya alhamdulillahilladzi adhaba anil adha bani. Segala puji bagi Tian ya Allah nang sudah menghilangkan penyakit dari ulun dan menyehatkan ulun. Coba aja kayaknya kada keluar. Kantut aja kada keluar pian. Abun ke rumah sakit. Nih parut kawan diulah bus. Dabung dicatok. Kenapa enggak mau keluar angin? Syukur dia mau keluar, bersyukur benar. Tapi dalam Islam ada aturan. Tak kala kita membuang hajat kan ada aturan, kada sembarangan. Kalau pangimbahna artinya hendak pakameh langsung pancul, cucul, tuntung, basuh buat. Kada nangka itu ada istibro. Ada istibro, ada pembersihan supaya banyu kami itu tiis. Kan kayak itu, kada mau tuntung pakameh, apalagi nang kada basuh kemakitnya. Ini nang babasuh aja belum tentu bersih. Babasuh wara ibah cor habis langsung dibasuh belum bersih itu pasti ada banyu kami susulan, pasti ada. Maka Islam mengajarkan istibro, pembersihan setelah bersuci. Duduknya kan diatur oleh Islam supaya kami itu bagus keluarnya kan, duduknya diatur ya lah. Ini tahu aja bang buat biar cuma membuliki sedikit kan itu nah kayak itu kalau orang duduk nah sauting tumit diadak diburit, sauting dijaga tekan. Berkunjur kayak ini boleh tapi dianjurkan membungkuk. Nah, supaya kantong kami itu tertekan, jadi nyamannya ngeluarkan barangnya. Nah, cur pakameh kan, tuntung sudah nih. Nah, tuntung diurut talu kali, diurut. Nah, 1, 2, 3, diurut sudah. Rasa-rasa kada bersih, bedehem. Gitu kan. Mahajan supaya tiis. Atau boleh mbah beurut sudah, badehem sudah, rasa kada bersih juga digoyang-goyang boleh. Nah, boleh. Atau hendak rasa nahap lagi pindah posisi boleh. Nah, goyang-goyang lagi. Amun sudah 4 kali nangka itu caranya kada bersih juga tu waswis seperti. Waswis masuk. Al waswasatu minasyaiton au qabadun minal agal. Was-was itu datangnya daripada syaitan atau ada pagar lembaran di otak. Orang was-was itu pagar lembaran. Pahamannya satangah gigilaan. Orang was-was, hati aja orang was-was tuh biar dia karuan tampok. Baudo besah ada baju kan dia tuntung baudo. Mandi wajib 3 drum dah, kada naik juga. Orang was-was, sah kakanda gajah, sah kakanda gajah. Itu terus. Babasuh pakameh itu juga asa ada aja banyu kameh masih orang waswis sembahyang kayak itu juga orang waswis so kayak orang gila kan usolli Allah astagfirullah Allah astagfirullah usolli Allah kayak pas sembahyang kayak itu kayak orang gila kan biar sembahyang kayak itu bujuran tak di masjid tuh, maka orang waswis ini jarang gamat pasti nyareng. Mau orang dihiga ya. Ada ulun bisa tetamu orang kayak itu. Orang sembahyang isya 4 rakaat. Orang para salam dah hanya baulihinya mangkat takbir. Padahal datang pendahuluannya, mulai orang kamat tuh sudah datang. Orang tahiyat akhir hajar debat mangkat takbir. La ilaha illallah lapahnya. Oh, stop. Allah. Kayak orang gigilaan ya. Kayak apa guru jar tatambahnya was-was tuh mun bacaannya banyak aja bang. Baca auzubillah termasuk, baca qul a'udzu birabbin nas termasuk. Nang paling harat senjatanya melawan was-was cuma sebutin.
dikarasi. Itu jata tambahnya. Ujar syaitan kada sah dah. Itu aja, kalau wanita itu aja. Pian bila seumuran was-was. Mangkat Allah Akbar. Jar dalam hati kada sah dah. Ya, melawan biar bila mau melawan itu insyaallah menang biar. Tapi bila kada dilawani berumuran waswis dia. Hatinya empat lalu orang waswis tuh. Sama pokoknya rumusnya sebutin aja dikarasi. Itu ya insyaallah mau ampe. Kalau ada takabir di antara nahadir waswis dikarasi. Karasi aja. Pokoknya bila mau dikarasi insyaallah menang. Itu sahdah toh. Sahdah toh. Pokoknya kayak itu mudah. Rumusnya kayak itu aja sudah dikarasi gitu. Jangan sampai nyarah, jangan dikarasi aja buah betanang mungkin yang umuran waswis jadi buah betanang. Nah ini wajib babnya dikarasi supaya pian ambe was-was. Nah itu istibro ngarannya pembersihan setelah selesai istinja, bagian dari fikih. Baudu wajib pian belajar baudu nya ada nusia nang baudu kada nang sampai ke siko, ada nang kada sampai ke masak talinga, ada baudu umpatan kecipik naik. Kada belajar baudu. Apalagi pun takkan nabab apa ngarannya di tangan ada luka. Tuh mun orang kada berilmu bisa parah itu bahiang tak. Di tangan ni luka, bekas rabah bisa bida motor beparben, ujar dokter kada boleh karena banyu. Kan hukum dokter ini dalam fikih mempengaruhi apa fatwa dokter dalam fikih bisa keluar hukumnya. Tangan beparben, jadi dokter ditolong jangan kena banyu. Seorang baudu ini wajib kalau daerah wajib kena banyu deh. Beparben, mun orang kada belajar fikih pian pasti parai sembahyang. Napa jurang maka parai? Nih tangan yang beparben. Apa hubungannya tangan beparben parai sembahyang? Ada hubungannya pian. Jangan kau wudu, aku jangan naiknya kada nuntut. Makanya menuntut dalam fikih itu ada hukmul jabirah, hukum luka, hukum orang beparban, kan ada tuh hukumnya. Di antaranya pendapatnya ulama, wudu secara normal. Muha dulu kan, tangan kanan, nang tangan kiri beparban diliong, lalu kepala, lalu talinga, lalu betis, tuntung, hajar betayamum. Tayamum itu mengganti nang ini, mengganti nang di kiri nih. Jadi 2 kali gawian baudu hulu hanyar tayamum itu rumusnya. Nah ini kan aku parainya sembahyang serkulier. Akal dan hulu udah gitu, tak parai sembahyang. Nah belajar baudu, betayamum belajar juga. Betayamum bau pengganti wudu, betayamum pengganti mandi wajib, sama aja gawiannya pada menyapu muha lawan kedua tangan sampai siku, sama aja gawiannya. Ada yang ini kada ngaran belajar bang, bayar tak gantian mandi wajib gulung-gulung di karangan lagi. Ungang ngarannya. Mandi wajib belajar di fikih, urusan fikih nih, mandi wajib. Jangan kawin aja hendak mandi wajib bersuah, kada suah, kada bisa. Ayo nang sudah kawin nah, angkat tangan mana nang sudah kawin kada suah mandi wajib. Ayo, pokoknya bila kawin pasti mandi wajib. Sawat kawin kada ada mandi wajib bah, tong bener. Umur aja 3 bulan dia kawin dah mandi wajib, juga. Untung banget sawat kada mandi wajib, pasti mandi wajib. Belajar mandi. Jangan kada belajar. Ini bayar ditakuni niat mandi wajib bisakah? Pakai orang juga. Ada orang niat mandi wajib pakai orang. Bacaannya nang dimaksud kada mau pakai orang. Jadi ada kisah sehari kan orang kampung mandinya ke sungai, ke batang banyu. Jadi takuni orang niat mandi wajib bisakah? Aja sidin mandi wajib tuh gampang. Nah, bismillahirrahmanirrahim sambil menggigit-gigit banyu kan. Garabak dihi bintang kalam presiden pesingkiran kayak Pak Tahi aku hendak menyelam. Itu aja bacaannya lah. Ayau benar itu. Apalagi jangan sampai di benua kita sini, nah di kota cantik sini, di benua Tambun Bungai. Oh iya. Kadang artinya, apa artinya Tambun Bungai? Yang berwarna, tulisannya ada. Apa
Apa artinya tambun? Oh, tambun itu penguasa alam bawah, bunga itu penguasa alam atas. Burung. Oh gitu. Ada kawan nyamber bahasa Inggris. Nah, kota cantik, masya Allah kan. Jangan sampai di kota cantik ini ada nak bisa mandi wajib. Jangan sampai kejadian nah kayak itulah. Nah, ada kisah Bahari, judulnya Bungol Sarumahan. Judulnya Bungol Sarumahan. Hari Ahad pangantinan, hari Ahad nih siang pangantinan. Malam Senin malam pertama. Ngarannya malam pertama nih kan, esok pacang mandian nih. Mau pasti mandi esok. Mana-mana pikirkan. Jadi ujarnya bini manoi nyalakin nih. Oh ya, pianto bisa lah niat mandi wajib. Ujarnya laki bisa. Makanya orang Bahari juga niat nyampun kok kayak itu nah. Ada yang bini ulun hendak tahu napa bacaan nyampun pian. Ampun kau dingai ingat arwah julak Bahari Malakiri. Ujar arwah julak mandi wajib itu bacaannya imbah bismillah at-tahiyatul salawatu thayyibatulillah. Ujar si nyalake pokok deh jenya bini salah ampun pian to ulun ingat arwah angah Bahari Malajari. Ujar arwah angah mandi wajib itu bacaannya imbah bismillah rabbighfirli warhamni wajburni. Ini dua kaul yang berbeda, dua pendapat yang tidak mungkin bisa menemukan titik temunya. Masing-masing merasa bujur. Ini tabiat manusia kan, mencari pembenaran bukan mencari kebenaran. Kebanyakan manusia kayak itu tidak mencari kebenaran tapi selalu mencari pembenaran. Ini kebanyakan manusia. Bujur tinggal aja, aku sanatnya muttasil ila julak. Ada yang bini ulun sama muttasil ila angah sanatnya. Pokoknya sama pada sanat berkita. Ada namun konteknya nih muttasil berdaan gini. Akhirnya gigir dua laki bini bangun nyamin Tuhan di kamar. Napa maka gigir kakak anak berdua gini. Nih pang main niat mandi wajib di dalam samanya. Kamu napa yang niat mandi wajib? Ulun arwah angah Bahari Malajari rabbighfirli warhamni wajburni. Gampang toh napa toh? Ulun atahiyatul julak Bahari Malajari. Nama-nama enam bujur mak. Ujarnya anak berdua nih nakone. Salah keduanya bukan mau. Mun salah enam bujur mana mak? Enam bujur je nyoma ibah baca bismillah Allahumma hdina fi man hadait. Kebacaannya je nyoma. Tambah gigir di rumah karena tiga kaul yang berbeda. Akhirnya karena tambah gigir bangun paninian nampal itu hari kalamu. Johon nantuhan di menjalan mamarake. Jangan nantuhan apa menyayang pakai gigirnya nak ini bari malamana. Nih pang mae cucu-cucu pian nena niat mandi wajib dan nasanya. Ikam napa? Ulun ingat arwah abah Bahari Malajari Allah mahdina biman hadait. Ujar si Minanto kita nih tahiyatul. Ujar si yang rabbighfirli namana ano nininya enam bujur. Jarnya nini bukan mutu salah berdaan. Bahkan mana nih enam bujur nih membeti tiga salah. Ujarnya nini enam bujur bukan mau tahu mandian aja niatnya aku nanggung berdaan. Ini judulnya Bungol Sarumahan. Nah maksud ulun walaupun kisah tu mangaradau, kisah tu incaan, tapi jangan sampai itu terjadi di Bandung kita. Maksud ulun setiap kaum muslimin di rumahnya wajib memahami ilmu agama. Jangan kada paham, kena jadinya bungol sarumahan. Jangan. Di benua kita ini termasuk di Palangkaraya ini kada ada alasan pian kada tahu dihukum. Kada ada alasan. Jahil dalam Islam yang dimaafkan cuma dua. Bungol nang ditoleransi oleh Allah dalam Islam cuma dua. Satu, orang hanyar masuk Islam. Itu bila inya kada tahu napa-napa dimaafkan karena inya hanyar masuk Islam. Misal ibah masuk Islam langsung bulan Ramadan, dikiranya puasa tuh makan aja nak kada boleh lawan nginum, berjima lan berokok boleh. Itu dimaafkan karena inya hanyar masuk Islam.
Satu, itu yang dimaafkan. Dua, yang dimaafkan dalam Islam jahil itu orang yang hidupnya jauh daripada ulama. Hendak menuti ituan guru aja berhari-hari jangan sampai. Jauh benar, menghabiskan duit berjuta-juta hanya sampai. Itu bila inyata salah dimaafkan. Mun di sini tidak ada alasan salah. Kenapa? Pengajian di masjid ini kadang-kadang 3 kali dalam seminggu. Tuan-tuan guru di Palangkaraya banyak. Bahkan ulun lihat tuan-tuan gurunya Masya Allah. Kajian-kajiannya memakai kitab. Kadang artinya nang biasa secara umum aja kuliahnya kada. Tapi kajian berkitab ini Masya Allah berjenjang. Semuaan ilmu dihayau. Semuaan ilmu dikaji. Kada ada alasan pian hidup di sini kada tahu dihukum. Bila pian kada tahu dihukum, itu kada kawa ditoleransi. Pian bila mati, hendak protes kada kawa. Apa aja Tuhan maka tersalah. Ampun ya Allah ulun hidup di Palangkaraya bang. Parak aja Tuhan mantuan guru. Parak cuma ulun desuah marake. Nah aja Tuhan. Gara-gara kau kada desuah marake ini apa ada berhimmat orang melincai lagi dalam tubuh. Makanya kada kawa hidup para tuan guru, hidup para majelis, hidup para pondok pesantren, kewajiban pian sadar diri masing-masing. Nuntut ilmu tuh kada salam disuruh, nuntut ilmu tuh kada salam dibantak. Datang ranai aku diungol, aku hendak tahu, kayak itu sudah rumusnya. Jangan salah artinya kadangin aku, kadangin kaina tuh kabila aku mahadang 40 aja kena ilmu hidup sampai 40 usia 39 setengah mati seorang 40 nah ya Pak. Nah jangan kayak itu lah ya. Nafsu tuh memang anak santai aja. Nafsu tuh gawiannya anak nyaman kainagin itu aja nafsu tuh dikarasi ya dikarasi. Nah di ilmu fikih lah wajib kita berataan nah Islam ini mempelajari ilmu fikih ini al-Islam. Kemudian al-iman. Al-iman itu kalau diilmukan yang membahas tentang iman ilmu tauhid. Ilmu tauhid. Ini membahas masalah keimanan. Orang yang hidupnya bertauhid itu nyaman dia, kada ada pacang galau, kada ada pacang sedih, kada ada pacang sakit hati. Itu orang bertauhid. Kenapa? Inya sudah mempelajari ini barataan ulahan Allah. Itu ulahan Allah. Jadi santai, jadi jalan sabar kan kayak itu. Kayak ulun tadi kan sabar kayak itu. Dari jam 1 mulai keluar, berangkat sabar melalui padang sunyi. Sunyi nang dilalui. Hutan nang dilalui. Bahari ke Palangkaraya ini dia melihat hutan. Soalnya ulun guring dalam mobil. Sekali ini tadi mata bujalak harus metihi hutan je sepanjangan la ilaha illallah je hati pabila sampainya ke jembatan kahayat gini. Tuh kok aja metihi jembatan tatamu jembatan sebutik lain ngarahnya. Tatamu jembatan sebutik lain, maka banyak benar jembatan. Sungai Lais lah, Sungai Lawiyo bakarannya kalihnya. Sungai Lais nah ulun ingat tadi ngapa sungainya banyak ulun kahayat mana ada kelihatan belum. Oh menyampaikan pas para pilihan tadi hanya sampaikan. Sabar kenapa kainile Allah Ta'ala meulahkan jalannya. Hendak laju-laju motor macet, hendak laju jalan rakai. Hari ini bang urusannya Allah Ta'ala sudah meulahkan lah. Terima aja ini ulahan Allah Ta'ala. Berdaya aja, sabar aja sampai aja tuh kena. Tadi aja orang ambihanmu aku kada dendam. Yakin aja kayak itu nah. Tadi aja orang ambihan seorang kada dendam. Pemeran utamanya apa? Pemeran utamanya kada dendam. Kada mungkin film itu berakhir, udah mungkin. Ya pun sudah nang bintang utamanya ada itu hanya ada kisah episode terakhir itu hanya ada. Kayak kemudian bintangnya aja belum dendam kayak pada ambihan. Santai aja jualan dah buat sabar aja dah menyabari hati. Ingat ya gawian Allah Ta'ala nah itu. Tuh orang bertauhid kayak itu ya. Nah, dalam masalah rajaki orang bertauhid kan ada minik-minik urusan rajaki. Misalnya berjualan bersubarangan sama berjualan pancari kinan misalnya. Kenapakah orang ini bertukar awal ka subarang aja kada hendak singgah wadah seorang. Kenapakah kayak itu?
Orang nambah tauhid sadar diri, ini gawian Allah. Allah mengulahkan rezekinya, lain rezekiku. Itu orang bertauhid. Ampun nang kada bertauhid, nah ya dah. Mau nih pikiran deh. Or kasih tuh aja orang belanja saja bang warung nih bajampi-jampi. Saja bang warung nih macam-macam sangka jahat non orang. Nya kada bertauhid. Tauhidnya kada diamalkannya dalam batin. Urusan rezeki orang nambah tauhid kada bisa bingung ya. Dulu ada cerita. Keyakinan tauhid Imam Syafi'i dengan keyakinan tauhidnya Imam Malik. Ini sama-sama ulama besar. Imam Malik jadi guru, Imam Syafi'i jadi murid. Nang berdua ini dalam masalah rezeki berbeda pemahaman. Sama tauhidnya sama pada kuat, tapi pemahamannya berbeda. Ujar Imam Malik, rajaki itu mun dasar ampun saurang biar kada dicari datangnya manumpi. Itu menurut Imam Malik. Jari Imam Syafi'i kada ngarannya rajaki itu mun hendak dapat diambil. Itu Imam Syafi'i sama dalam hatinya sama, rezeki itu ulahan Allah. Nang memberi Allah, nang menyampaikan Allah. Tapi jar Imam Syafi'i walana kasbun kullifa. Bagi kita ini ada usaha yang diberatkan. Artinya mun hendak dapat rezeki diambil rezeki itu. Jangan mengharap artinya rezeki datang sorangan. Dari langit hujan ke bumi. Lagu Nasidaria Bahari itu. Tuhan telah jadikan rezeki. Manusia harus berusaha untuk bekal hidupnya. Ada sambungannya tuh, mungkin terakhir. Berusaha sambil berdoa itu yang harus kau lakukan. Janganlah hanya berdiam diri mengharap rezeki datang sendiri. Jujur pangan kayak itu. Itu teorinya Imam Syafi'i. Tahu wae rezeki itu pemberian Allah, tapi harus berusaha. Imam Syafi'i mengatakan ke itu lawan pengguruan sidin, ujar gurunya terserah ikam. Ikam berpendapat ke itu silahkan. Buktikan pendapat ikam. Aku membuktikan pendapatku. Ige guru wae. Akhirnya tulang Imam Syafi'i berjalan mencari makan. Imam Syafi'i mencari rezeki. Sampai di tengah jalan, Imam Syafi'i batamuan ada orang memanen anggur. Lalu Imam Syafi'i berucap, adakah Tuhan pian perlu bantuan? Ada jurang, ini mangkati gini. Akhirnya Imam Syafi'i membilu bah, mangkati anggur. Bah tuntong, mangkat diumpahi orang, sakampel anggur. Nah, lalu membawa anggur. Nah, dalam hati Imam Syafi'i ini. Nah, guru, ini buktinya anggur ulun. Nah, berkat ulun berusaha, Allah Ta'ala memberi ulun anggur. Nah, datang, wah datang, kau ada Imam Malik kan. Assalamualaikum guru. Salam. Nih ampun ulun. Jar ulun tadi rajaki harus dijemput. Nah ini ampun ulun hasilnya nah. Berkat ulun berusaha, akhirnya ulun dapat anggur. Alhamdulillah Imam Malik. Bah tuh Pak, anggurnya diapain? Ulun beriakan kapian. Nah Imam Malik ampun kok. Aku ada mau usaha kau matare ke sini. Sama pada bujur. Pokoknya Imam Malik pun dasar rezekiku kada pecang kada sampai hari ini rezekiku makan anggur kau matare ke sini. Sama bujur kada kadunya. Bujur. Itu orang bertauhid ya. Artinya tuh masalah tauhid ini masing-masing aja. Ada yang berkeyakinan, wah kada kawar rezeki ini kada diambilin, silahkan ikhtiar berusaha. Ada juga yang berkeyakinan berdiam aja dapat kayak Siti Maryam. Itu tuh Siti Maryam ini mahal wat aja kuliahnya amalan aja. Bila sidin bermaksud hendak makan turun talam mulai langit kan kayak itu. Sampai Nabi Zakaria aja bingung. Qala ya Maryamu anna laki hadza. Maryam datang di mana gini? Qalat jadi Siti Maryam menjawab huwa min indillah. Ini dari Allah. Innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Allah Ta'ala memberi rezeki kepada orang yang dikehendakinya kada dihitung-hitung. Ada di antara manusia-manusia kita ini yang tawakalnya seperti Siti Maryam. Ini kada berusaha, gawiannya beribadah aja. Allah Ta'ala menjamin keberadaan. Hendaklah biar kita wakafkan diri pian kesan Allah. Pokoknya mulai hari ini berucap, ya Allah, ulun kada lagi berdagang.
Ulun kada lagi jadi pegawai negeri. Ulun berenai jadi rumah untuk menyembah kepada pian. Berenai, rasa akan ada kerajaan datang kada lah. Nahap nang kayak ini nih, jangan alang-alang. Bila alang-alang ben nyasal sorangan, semingguan gue jeman kes lapar juga baru. Jelas kada yakin, orang yakin, nah kayak itu pian, nah turun di Siti Maryam yakin. Jangan kada yakin, kita waya ini ilmu sagunung keyakinan sahujung kuku. Orang bahari belain, orang bahari ilmu sahujung kuku keyakinan kayak gunung. Tuh lihat zaman penjajah, kai ulun tuh bahari Petra. Almarhum kai ikut berjuang berebut kemerdekaan Indonesia. Itu Nini mengisahkan kalau sudah Belanda itu datang kemana-mana kocar kacir bukahan. Kai bisi keris handap paling kayak pulpen ulun ini di dalamnya ada keris. Pulpen diisi keris halus tapi itu jernih ini bila kena Belanda langsung mati. Halus je barangnya. Keyakinan kai itu bila sudah turun pada rumah qul huwallahu ahad tahan dipukul tahan dipahat. Yakin kai. Jadi urusan orang hendak manimpas, urusan orang hendak mahantam, tawa akan sidin aja. Orang yakin, juga kita mantes kayak kita. Turun pada rumah, qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Diam tengah timbuk, hadangi motor nah. Tahan dipukul, tahan dipahat. Hancur juga, awak. Keyakinan kada nahap ya. Keyakinan kada nahap kita nih. Beda kelasnya dengan orang-orang bahari beda. Suah lapian dengar orang bahari operasi berenang. Sesar operasi kada suah bibinian bahari kada nang operasinya karena alat operasi kada ada karena itu bang maksud ulun kaharatan palungsurnya pun orang bahari kaharatan dada binian beranak operasi kada wah ini bener ya banyak operasi bahari kada ada karena palungsur beranak bahari harat orangnya menang mandiu pakan bajunya. Almarhumah Nini bacaannya kayak ini nah biar bila hendak ulun ijazahkan malam ini. Ujar Nini bacaan palungsur baranak ini nah Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah turun budak di patapaan la ilaha illallah turun budak di kalimpunan la ilaha illallah turun budak umpat di air la ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu palungsur ampun almarhumah ini. Siapapun yang meminta lawan sidin kada suah beranak operasi pasti normal. Itu aja bacaannya. Biar bila hendak ajus tukum. Bacaannya kayak pantun-pantun aja. Itu orang tuh bahari, tapi keyakinannya luar biasa kuatnya. Ada yang parah pada itu di kampung kami. Bilanya memberi palungsur bepantun. Bismillahirrahmanirrahim sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling lakas tujuh luang nang babulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kayak aku pantun tapi kadang-kadang nang operasinya itu orang bahari keyakinannya luar biasa kuat mantap orang bahari beda lawan kita nah, makanya biar mau hendak kayak tadi nahap-nahap dulu ulun guru bae kada hendak berusaha lagi. Nahap-nahap ya. Yang pina nama alang-alang, belum alang-alang lu tak boleh pulang. Kaina. Aku masih coba jualan. Napa coba nyawa kau jualan pulang? Jere aku nya. Kenapa kada yakin, Pak? Ini masalah tauhid. Wajib pian belajar tauhid. Amun pian hendak masalah tauhid kada ada beban lagi, pian hafalkan qasidah Aqidatul Awam. Itu semuanya mencakup aqaidul iman. I'tiqad kita yang 50 dibahas di dalam Aqidatul Awam. Mahafal ngaran Nabi 25 kan wajib. Mahafal malaikat 10 kan wajib. Pian pun hendak kadang alih hafalkan Aqidatul Awam. Qasidah Aqidatul Awam cuma 57 bait. Kada banyak kada, 57 aja. Mulai abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani. Itu timbangannya sama sholatullahi malahat kawakib. Bila saling-lingo lagunya ubah. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani.
sama loh timbangannya. Nya bila betimbangkannya mau siwa sama timbangannya. Rasa-rasa dulak ubah lagunya. Nyaman dia mau ubah. Khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi. Nah, nyaman aja. Nabiyyuna Muhammadun qad ursila lil alamina rahmatan wa fuddila. Sama aja kada macam siwanya. Timbangannya sudah ada beturang. Ya syair itu ada timbangan masing-masing. Munnya kada betimbang ya bisa layau toh. Ibarat kita manyair maulid itu ditimbang-timbang hendak marasuk lagu tuh jangan beberang ulun suah tetap orang beberang bawakan lagu boleh lagu rojar menjiplak lagu dangdut dibawakan ke maulid bahinggan juga dangdutnya bepilih mun cinta satu malam dah kawan dibawa kalau lagu maulid nyanyok kawan beredar dengar amun lagu dangdut yang sifatnya masih syahdu dimasukkan ke lagu-lagu maulid ulun rasa kada ada apa-apa masih bagus-bagus saja seperti misalnya lagu sakit gigi misalnya kan lagu Biggie Z taklah sakit gigi tuh daripada sakit gigi sakit hati gitu kan timbang kainal habib kau atau nil nabihi tulal mada nasran ala kullil ida itu timbangannya sama aja. Nasran ala kullil aida ya suruna ayyubtada. Kada apa-apa masih kayak bagus gitu nah. Atau lagu duda misalnya bagus saja masih. Baru sekarang masukkan kayak Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik. Masih ada lembut-lembutnya bagus masih. Lagu menunggu misalnya innal habibal mustafa masih lembut lagunya tapi pun lagu dangdut nang kada karuan tampuh dibuat juga camoham contohnya lagu apa si malakama itu kada kawan dibuka lagu maulid tumbur alam ayo lagu si malakama ayo biar ulun suah tetamu bujuran gini nah kejadiannya ulun baca ramahnya orang pemulitan lagunya si malakama nang dinyanyikannya lagu ya Rasulullah. Ya sampai kalimat Rabbi Pampana ubahnya si malakama Rabbi Pampana bi barkatih jadi lagu ada campo bujuran ulun penceramahnya tetamu nak kayak itu maksud ulun tuh mau hendak membawa lagu tuh berhati-hati timbangannya nang baik-baik nah syahdu jangan nang mudi-mudi loh kayak itu untung kada adan lagu si malakama keadan si malakama camoh lagi ya ya subuh nih mana orang tumbur bang kayak itu lagu si malakama hayya ala sholah hayya ala sholah jadi tangan camoh lah lalu orang gitu baik-baik aja lah lagu-lagu itu normal aja kayak itu nah lagu nahawan gak bagus, sedih-sedih campur bahagia kan kayak itu bagus aja kayak itu. Kunjuran tuh ulun tetap mungkin makanya bah la ilaha illallah. Macam bukan nyawa ini mulah lagu. Nah jadi hafali qasidah Aqidatul Awam. Misalnya pian disuruh menghafalkan apa namanya Nabi 25, jurang hafalkan Nabi 25, pian hafal Aqidatul Awam kada mining lagi. Hum Adamun Idrisun Nuhun Hud Saleh wa Ibrahim kullum muttaba' Lutun wa Ismailu Ishaq kada Yaqub Yusuf wa Ayyub tada Syu'aibu Harun wa Musa wal Yasa' Dzulkifli Dawud Sulaiman taba' Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Qatimun Da'waya. Habis 25 ada lapahnya batiknya balagu Imbah Isa dan guru wajah Nabi Muhammad Toha tuh yang ngaran Nabi Muhammad Isa wa Toha nah Toha tuh ngaran Nabi jangan dipadakan Nabi Muhammad kadada Toha tuh ngaran Sidin banyak ngaran Nabi dalam dalail itu kan 201 ngaran Rasulullah
Jadi mau hendak mencari ngaran anak di dalail tuh cari bagus. Ini bila mau dapat anak cari ke Google tak. Takon lawan Ustaz Google. Aneh bener. Buka dalail pilih ngarannya. Nah, siapa ngaran anak lalaki guru nang pas Syahir Syekh di guru misalnya. Artis guru Syahir itu ngaran Rasulullah. Iyalah Syahir, Sayyiduna Syahir. Orang yang viral artinya Syahir itu. Orang yang masyhur, orang yang terkenal kayak itu. Syahir itu guru aja jadi Arjuna film Mahabharata marah. Ada juga di ngarannya anak Arjunanya Syahirnya gitu nanti ambil. Iya loh kok Syahir itu jadi Arjuna loh kalau lah. Ingatlah film Mahabharata. Film Mahabharata Pandawa dan Kurawa. Ingat kakak dah kan? Ingat apa pada ingat kada pada kada. Unggun. Ya Allah ya Rabbi. Nah, hafalkan qasidah Aqidatul Awam. Nyaman pian. Adakah di sini kira-kira nang biasa baca Aqidatul Awam? Adalah kira-kira rutinan kayak gitu. Ini bagus Ustaz dimasukkan dalam program nih. Misalnya kalau belum ada, kalau sudah ada kan bagus. Misal belum ada, bisa diprogramkan untuk Masjid Nurul Hidayah. Ada pembacaan qasidah Aqidatul Awam. Misalnya malam apa, jadwal taklim guru siapa, dipinta beliau sebelum taklim baca Aqidatul Awam dulu, baru baca kitab. Bagus saya kayak itu. Tujuannya apa? Bila rancak membacanya menghafal. Kayak itu aja, menghafal itu kan usah bakurinah, rancak baca aja mau hafal. Pian natuha-tuhan, ikut bakurinah menghafal, udah kawal lagi. Memori ini banyak error dah. Bang, bila hari Arba pikirkan arisan. Bila tanggal 15 bayar wifi. Bila tanggal 10 kredit sepeda motor. Apa kena pinek ini? Hendak menghafal, ada mau berikit lagi. Amun kami anom nih kada tapi lobet belum kan? Masih memori ini banyak kosong. Jadi ibarat menghafal tuh berikit aja masih. Nyamannya belajar lagi halus pian at-ta'allum bis-sighar kan naqshi 'alal hajar. Belajar di waktu halus bagaikan mengukir di atas batu barikit. Pahapalan mulai lagi halus ingat aja berikit. Beda lawan belajar sunnah tuha wa ta'allum bil kibar kan naqshi 'alal ma. Belajar di waktu tuha bagaikan mengukir di atas banyu. Tulis hilang. Tulis hilang. Itu bang, mau kira atas banyu. Baik, dia mau belajar pulang na Tuhan. Jika kada mau belajar, umuran salah. Nah, kayak itu tuh. Untung, anom nih untung. Gunakan kesempatan ada hafal. Lagi anom. Biar misalnya nama hafal surah Sajadah subuh Jumat. Atau menghafal surah Al-Insan rakaat keduanya. Lagi anom nyaman. Sudah Tuhan biar minik bisa tampil buli. Yasin aja berapa kali muhdarun kada dari tatamu malam betul. Muhdarun tampuli. Aja memorinya Bang di error nih. Apalagi nang tambah error lagi jadi imam baca kuliah aja berapa kali abud kada kau melakukan. Ya abud mau kan dibelega lakum mamai ya. Parah aja aku kaita hulu maka takbir nyaho tiakan lo lakum mamai ya hanya ingat lakum dinukum wali. Apa abud tak lilik mencari abud mencari lakum kada tahabe. Cuy orang memori error itu Bang. Pada kami itu ada jadi imam baca sabihis. Baca sabihis layo kawan duha. Hari Jumat, juran toh, kurang aja hafal aja, ingat mengerti aja urusan agama. Tapi sidin memori ini penanya gangguan, sinyal rendah. Bayar hari itu sidin jadi imam pas baca sabihis layo kawan duha, nya adalah kau mirip kawan duha karena khairu wa abqa kan gitu. Sidin ingat khairul laka minal ula. Sambung sini lagi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Ada dia campur benar. Cuma ulun kadenda bang pas kita umurnya berkisah. Ulun pas kadenda kata jika ulun ada kayak apakah? Sekarang kau mari tak korek kisah boleh. Ada lucu juga kayak itu nah. Dia bisa jual lantaran gugup kah atau nampakah mungkin bisa jual kayak itu nah jadi akhirnya tuh konsentrasi ini buyar kayak itu kan kada kuat lagi konsentrasinya. Nah hafalkan qasidah Aqidatul Awam itu insyaallah biar dalam masalah tauhid
ada masalah lagi. Bahkan di antara fadilat Aqidatul Awam itu, guru kita menulis dalam kitab Lawami'ul Ilham, Ayahanda Guru Kubah menulis, kata beliau, di antara fadilatnya itu siapa yang membaca Aqidatul Awam hajatnya akan dikabulkan Allah. Jadi bacanya boleh berniat menghadap hajat sebelum membaca atau sesudah membaca Aqidatul Awam, hanya hajatnya disebut. Itu ada di dalam kitab beliau Lawami'ul Ilham, Lawami'ul Ilham Syarah Aqidatul Awam. Bagus diamalkan Aqidatul Awam. Biar bila anak sanatnya kena hubungi ulun lewat WA. Kalau guru jar ulun hendak kayak baca Aqidatul Awam tapi ijazahnya kadada kena WA aja ulun. Di sini ulun kada hafal. Sanatnya ulun kada hafal, kalau pian hendak kena WA aja hubungi ulun. Atau kedusahan ulun banyaknya guru-guru di sini. Kita guru-guru aja. Nah itu sanatnya yang melewati ulun ke ayahanda dan seterusnya kepada guru sampai kepada pengarang Aqidatul Awam. Ini masalah tauhid. Nah kemudian yang ketiga al-ihsan, jam 10:30. Belum lagi. Jam ulun 10:30. Biar 10:10 aja tuh. Ya, mun ulun makanya gitu jam 12 nya sampai. Jam 10:30 nah, jam Kausar. Al-ihsan rukunnya satu, an ta'budallaha ka'annaka tarah wa in lam takun tarah fa innahu yarak. Itu rukun ihsan. Engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Tapi jika engkau tidak melihat Allah, yakinlah engkau bahwa Allah melihat engkau. Bahasa kitanya, ihsan ini mengurusi masalah adab. Diilmukan ngarannya ilmu tasawuf. Tasawuf itu kata ulama, innat tasawufa kullahu lahu wal adab. Namanya ilmu tasawuf, keseluruhannya isinya membahas adab. Itu tasawuf. Semakin bertasawuf itu orang, maka kelakuannya semakin beradab. Misal dia beradab kepada Allah dalam sembahyang kada mau sembarangan. Ini orang yang beradab. Menurut fikih, aurat laki-laki di dalam sholat mulai pusat sampai lintuhun, bainas surrati warukbati, antara pusat sampai lintuhun. Berarti lalakian sembahyang pakai baju singlet sah apa kada? Sah, you can see. Pakai you can see, you kamu can dapat see melihat ketiak saya. You can see, kamu dapat melihat ketiak saya. Sah lalakian sembahyang pakai baju singlet, bujur itu menurut fikih. Tapi menurut tasawuf ini orang kurang ajar. Kenapa kurang ajar? Menghadap Allah Taala pakai baju singlet, kurunnya. Menghadapi megalnya kurun, gak baju singlet. Katanya megal. Kepala disa. Kepala disa itu megal kami nyambat. Nah, megal lalu galnya, mana megal? Baju singlet ketiak penjara ngau bulunya di tengah. Semuanya aja megal kene. Kada dia lu hormat dengan aku, kakak kene. Itu menghadapi bekal, menghadapi pembekal. Apalagi menghadapi Allah Taala. Allahu Akbar serpepala aja Tuhan kene. Ketiak menjerengau itu. Ini ngarannya kada batasawuf, sembahyangnya kada batasawuf, bepikih tapi kada batasawuf. Bujur raisah kada pacang diterima karena kurang ajar. Nah, ini bagian daripada tasawuf membahasnya. Makanya orang-orang yang tasawuf itu tatkala inya hendak sembahyang, inya memperhatikan apa yang disunnahkan oleh Nabi di dalam sholat, semuanya dikerjakan oleh mereka. Apa yang disunnahkan oleh Nabi? Karena sunnah Nabi ini bagian dari adab menghadap Allah. Sunnah Nabi. Contohnya apa? Sebelum sholat Nabi mengajarkan bersiwak. Siwak. Nabi mengajarkan bersiwak. Ada siwak. Ini siwak. Anda sembahyang bersiwak. Dan Nabi menyebut rak'atani bisiwakin khairun min 70 rak'atan bila siwak. 2 rakaat sembahyang bersiwak lebih harat daripada 70 rakaat kada bersiwak. Pakai siwak. Tukar siwak 5.000 suntik. Siwak nah, siwak ini memakainya paling lawas jar Habib Mundir sebulan. Bah sebulan buang.
Mun kawa tuh 3 hari buang, ganti lagi nah anyar. Ini kada siwak nang kayak ini nah tetap 3. Jaran di tasbih. Anda tipe imaman. Sekong datang jadi imam gusul. Sekong datang gusul. Sekong datang gusul banyak benar berkahnya gitu. Nabi kada melajari nang itu siwak ni makruh bagi zaman. Makruh. Kecuali babnya mengambil berkat tuh lain. Misalnya bekas siwak Habib mintanya bibai. Bagas siwak buat guru, mintanya guru tabarukan luar biasa. Boleh nang itu menang dari sama pada awam, sama pada umum, nabi zaman. Nampaknya nanti ambil berkat umum berdekat. Bersiwak, anda sembahyang bersiwak ya. Sunnah Nabi ini nukar siwak. Siwak ini salah satu cara untuk memudahkan keluarnya roh apabila sakaratil maut. Kan Rasulullah tuh hendak meninggal dunia, beliau melihat siwak. Sayyidah Aisyah mengerti Rasulullah hendak siwak, diambilkan, dimamahkan oleh Sayyidah Aisyah, dimasukkan ke mulutnya Rasulullah. Rasulullah bersiwak sebelum meninggal dunia. Maka kata Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, siwak ini bisa mempermudah keluar roh. Jadi bila pianta dapat orang sakaratil maut, sudah unggal-unggal nangka ini, kada jam mati-mati belum pian siwak untungnya. Nah, supaya cepat mati. Nah, begitu ya gitu. Menyiwak nih maksudnya supaya roh sidin nyaman keluar, itu maksudnya. Ayo lu kasih, jalawas banget mati lentuhan ini. Ketulahan kayak itu. Nah, siwak menukar, siwak biarlah menukar lalaki bibili disunatakan bersiwak. Apa lagi contohnya? Berminyak harum. Sebelum sholat berminyak harum. Rasulullah itu berminyak harum. Padahal awak Nabi itu sudah harum, Nabi tetap berminyak harum. Itu Nabi mencontohkan oleh umat. Nabi itu dari kepala sampai batis bau harum. Makanya Nabi itu nyaman dicari dia. Nyaman mencari Rasulullah. Di mana Nabi berjalan bau harum tertinggal. Rasulullah. Ada kita nih nalihai. Lain-lain baunya. Bang sudah ya harap maklum lah, kita lain Rasulullah kan, kata kau menyamai Rasulullah. Telapak tangan Nabi bau harum lah. Wa kaful Mustafa kal wardinadi. Telapak tangan Rasulullah nang kaya kambang, bau harum kambang. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Itruha baunya yabqa barikit bahasa kita. Idza massat ayadi, apabila tersentuh oleh tangan. Orang bersalaman lawan Nabi, tangan orang yang bersalaman itu berikit bau harumnya. Itulah Rasulullah. Akan-akan biasa memarahi Rasulullah itu dijabai Nabi di kepala. Bila ia pulang ke rumah, umatnya pasti tahu, ikam ini datang wadah Rasulullah nih. Di mana mama tahu mah? Itu kepala ikam bau harum. Pasti ini bau harum Rasulullah, karena ada bau harum orang lain. Tapi Nabi walaupun sidin berbau harum, Nabi tetap mencontohkan makai minyak harum. Nukar minyak harum tukian, pemuda. Jangan tulak saruan cap gawil, dia cap gawil. Bila hendak tulak gawil, kakawan minta pang. Hari ini malaikat subuh baunya. Tulak malam esok sarwan kalayan pulang malaikat juhur baunya. Apa aja kawan minum lain baunya minyak harum banyak kabisi cap gawil jaya. Kayak lain-lain baunya cap gawil. Ya Pak, pemodal. Nang mana banyak berduit tukar minyak harum tuh nang larang. Jangan nang murah. Ini duit banyak lo karena 5.000. Apa dana 5.000 tuh baunya bebaya ngasai hilang dah. Ada berikin nukar lah nata larang bisien kah 350.000 harganya. Nang kayak pegelangan para sejuta harganya. Nukar duit banyak, kisah duit banyak lah. Nah kisah duit banyak lain duit nasa ikit tuh lain urusan. Ulun nukar murah aja bang nah kubah hijau. Lain masih ikit kubah hijau tuh lain. Yang harumnya ngarannya kubah hijau nih para habis dah ada orang jual Ustaz ini. Yang harum ada. Kubah hijau ngarannya nih. Murah aja nih 14.000 samile. Jadi hibak ini aja 100.000. Murah hai. Botolnya ini ada orang jual di sini nah. Di sini ada di warung aja kan. Langsung tegang melihat warung banyak kayak di sini ada
beda orang Juanda, ada paham. Mahal bio. Pakai minyak haram, nah pakai minyak haram. Ada kapan ada bio sih nak? Ada lah. Nah, banyak. Banyak bio ya. Iya, orang ada bio ni ngalih di luar ni pian. Anu guru orang ada bio. Coba dah kami itu je etik 2 ekong sama liar. Etik 2 ekong sama liar aja. Dengar ni, hah? Bujur je larangnya aja. Bener-bener je etik 2 ekong sama liar. Bujur je etik 2 ekong sama liar pada kami. Sakanya sama pada liar. Dikira 2 ekong sambil liar sama liar, sama pada liar maksudnya. Orang halabio. Orang halabio dengar ulun berceramah tatawanya. Ulun dengar orang halabio berceramah ulun nawakan pulang. Pokoknya itu ulun bang sulam tuh bang kita. Pokoknya nang mana nang halabio kental benar tuh masya Allah itu nah. Ulun ketawa dengar, senang hati bila dengar pengguruan mulai halabio di berceramah. Nah ini sini tak ada pokoknya, tak ada. Kita rela halabio lah. Santai aja kita santai. Halabio nawakan kalua nawakan halabio. Pokoknya kita saling tawa menertawakan. Alhamdulillah. Intinya berhimungan aja, kada ada nang bersinggungan dong ada. Bahagia aja kita, jangan bahasa sadian jangan. Nah, berminyak haram dan sembahyang. Atau misalnya kita sembahyang lagi memakai gamis. Gamis ini salah satu pakaian yang paling disukai oleh Rasulullah. Bergamis, misal. Atau betapih. Yattazir ala wasatih. Nabi itu ketujuh memasang tapih di tangahan, di pinggang sini. Tapih itu anakannya di pinggang. Betapih itu belajar. Jangan kada belajar. Mun betapih kada belajar ya bungkalannya nak duting pagalengan ganalnya. Bayi sembahyang kada kisah. Imam capat taraweh deh. Assalamualaikum warahmatullahi kulun ke atas. Sembahyang taraweh salam kulun pulang. Sampai 20 rakaat taraweh kan sini tapih. Orang kada belajar ngarannya. Belajar betapih itu. Belajar, jangan kada belajar pian belajar. Itu sunnah Nabi. Kopiah sunnah Nabi, beimamah sunnah Nabi. Apalagi hari Jumat bagus benar beimamah. Ada hadis Nabi itu innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ashabil amaim. Allah Ta'ala dan malaikat bersalawat kepada orang yang memakai imamah. Imamah ini maksudnya kain yang dililitkan di luar peci. Bebulang bahasa kita kan, bebulang. Selama bulang itu ada, Allah Ta'ala memberi rahmat, malaikat mintakan ampun. Apalagi hari Jumat itu benar. Cuma mun pian kada alim jangan dibuka. Di belakang aja hari Jumat toh. Ini hari Jumat pemulang alim kada bisa napa-napa kada di muka sini. Jar panitia hatib anu aja kada kawa turun sakit parut ya. Boleh enggak. Nah, jurang. Pemulang Abdul jurang situ naik sana. Mun kada ada kebisaan Bapak. Anu aja aku kada kawa anu rangkuman sakit. Baca apa alasan lagi? La ilaha illallah. Mun kada bisa napa-napa minggir-minggir aja. Marah apa imamah marah, tapi di belakang. Tapi guru aja aku hendak sak muka di pinggir situ nah. Jangan ke tangahan sini berbahaya biar. Apalagi di saruan bisa palarbuhan jadi aruhan. Tulak bahaulan bayi mamah nang kayak ini nah batulak bahaulan. Nang tukang pimpin yasin tahlil kadada jebuhannya. Itu pakaian meyakinkan. Yo pimpin tahlil, pimpin yasin. Ayo aja no pimpin akadnya. Betahlil ya nak ada mengingat lagi itu. Kurang kada suah kayak Pak. Bingung, hendak maampihi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada kau maampihi. Hendak maremnya kada bisa. Ayo Pak. Baiknya timbul akal daripada kada makanan becatok tawe di sini. Ampihan. Ajar ngomong. Orang kada berilmu kali, biar. Ini urusan ini bila diserahkan lawan nang kada berilmu berbahaya. Idza wussidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah. Apabila sesuatu diserahkan lawan nang kada ahlinya, hadang kehancurannya. Itu sabda Nabi. Nah, itu tuh akibatnya mun kada belajar berbahaya benar ya. Imamah banyak lagi sunnah Nabi dan lain-lain. Bercincin masuklah. Cincin itu makanya ada musalsal bilubsil khatam. Hadis Nabi musalsal memakai cincin.
Sunnah bercincin. Sunnah, apalagi cincin sumuan kawan betimbang. Betimbang lah kalau ya bergerak kada betimbang lawan timbangan para ulama. Ulama tuh ada bisi timbangannya, jadi cincin tuh ditimbang karena putarannya Nabi siapa. Amun cincin tuh karena Nabi Yusuf, pian muruk nangin tuh payuan banget, mati ke payuan awak. Itu tuh binian bila melihat bro ya awakah. Inya tampuruk Nabi Yusuf nih Itu kada kawan. tawar orang nama tawar kada seorang kada hendak orang tuh kita pakai cincin timbangan Nabi Yusuf. Bila takanan Nabi Sulaiman, wah lakas yang sugih tak berisi cincin kita. Berarti batuhan wan cincin negoro. Siapa mendekat batuhan wan cincin? Maksudnya tuh keberkahan Nabi Sulaiman tuh ada di cincin itu nah. Muntakan anda pakai Nabi Ayub pian babaya. Paling garingan benar. Karena Nabi Ayub garing kalau jadi orang pakai itu bisa garing. Di mana gurunya timbangannya tuh takut ibuhan pesantren. Takut nih, mau betakon mau ulun salah, ulun timbangannya hilang. Ya ada kawan lagi, cuma ulun ingat bahari ada suah timbang cincin, cuma wah ini hilang tulisannya. Di mana-mana kan bahari kitab-kitab na unik-unik tuh hilangan. Besi simpon tagipai ada lagi fotokopiannya ada lagi hafal ada juga itu nangalehnya nih. Nah ini sunnah Nabi digawe, jadi makin beradab kita makin ada kesempatan untuk diterima ibadah kita. Ini adab kepada Allah. Tasawuf nama aturnya 11 kurang 5 menit 5 menit lagi. Adab kepada Rasulullah misalnya, jangan sampai kita memanggil Nabi Muhammad dengan nama beliau secara langsung. Jangan. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i ba'dikum ba'da. Jangan kalian memanggil Nabi kayak kalian mahiau kakawanan. Jangan. Hiau ngaran Nabi dengan nama pangkat beliau. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabi Allah. Itu orang beradab. Kata ya Muhammad kayak kawan sama hiau Nabi. Itu orang kada beadab ngarannya. Allah Ta'ala aja suah lah mahiau Rasulullah pakai ngaran langsung. Ada. Ibarat Allah menyebut nama Nabi langsung, pasti ada gelar di belakangnya. Maka Muhammadun, Tuhan nyamban ngaran Nabi Muhammad. Aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ada Rasulullah, ada khataman nabiyyin. Wa ma Muhammadun illa rasul. Ada tarus pangkatnya. Sisanya Allah menyebut nama Nabi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir. Itu semuanya pangkat Nabi Muhammad. Allah mencontohkan kita nah jadi umat lah. Kada hendak wani mahiau Nabi kada berpangkat. Oh cakah bener dia. Kalau cakah, oh Muhammad apa ya kawan nata. Jangan kita ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Kan itu mahiau Nabi kita. Ba'adab, ngarannya ba'adab. Nah termasuk orang pakai sayyidina. Orang membuati sayyidina itu ta'adjuban lahu, karena beradab bagi Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Misalnya ya tahiyat, jangan dipermasalahkan. Jadi sayyidina aja dipermasalahkan. Hada bid'ah. Hadi bid'ah. Ini bid'ah. Tidak ada di zaman Rasulullah. Ini bid'ah. Muhammad bid'ah. Zaman Nabi mana ada muhasaurah itu. Jangan membid'ahkan kurang. Akaitna ulung. Saurang yang bid'ah. Ini mikrofon ya bid'ah. Bid'ah ya bid'ah. Melihat apa ngarannya daun apa beduk. Bid'ah. Daun padakannya bid'ah. Pang nang alahan pada daun apa nah? Alarm. Atau alahan pada daun kita. Bid'ah banget kita. Lah mun daun bid'ah, alarm bid'ah lagi. Gitu tuh. Jangan model bid'ah. Ya bid'ah harus jadi makanan. Nah, hendak mati bid'ah. Najar Nabi ya mutul mar'u ala ma sya'aleh. Orang tuh pacang mati sesuai dengan kebiasaannya lagi hidup. Lagi hidup ketujuhnya berbid'ah, nak mati bisa gitu tuh disebut bid'ah. Alhamdulillah ini dari
Dapat disit. Jangan terlalu bedung. Bedung tuh boleh ya wawayahan kadang-kadang melumber-lumber otak. Ayo bedung pun hari-hari bedung. Jangan dua. Kalau kau ingat tak hendak mati tak buat dalam pikiran. Bahaya ya. Nah, adab kepada Rasulullah, adab kepada manusia itu diajarkan oleh tasawuf. Jiran tetangga kita disuruh beradab. Misal pian maulah sarang burung, wajib beizin no tetangga. Kenapa? Suaranya itu mengganggu orang. Bunyi sarang waletnya kan. Mau orang nang mendengar tuh kurang. Seorang kan izin dengar di dalam. Nang mendengar kurang. Beizin nah kami namulah sarang burung. Memasangi kasetnya kayak apa menurut pendapat pian jurang ada apa tapi paham-paham situlah gitu. Jadi bila seorang marakai sarang beri sidin kayak itu caranya itu ada benarnya. Ini besarang warah hendak dan tetangga dia bisa beri akhirnya tetangga geram. Aku jurang bila sampai panen kutak kuning kita bila parak panen usul perampok dahulu sare di jurang apa aku usul diberi gila lalu nah iyalah gara-gara kada ada kayak itu nah jaga adab kayak itu jaga adab. Misalnya beisi na pengaranya nih getah jadi bos batukar getah parang rumah orang mah ada getah beizin bebau ya bebau beizin tuh adab ngarannya. Tasawuf ini semuanya mengatur adab. Demikian pula penceramah disuruh beradab. Di antara adab penceramah bila melihat orang ma'alis sila 2 kali balik sadang melihat adab penceramah 2 kali dia ma'alis sila tuh sadang berarti artinya lapah Sedang sudah dia. Bujur ada bapak pengartinya jesirin aku dasar kalapahan guru taruh sakat ha coba aku ini lapah guru kata bapak ada artinya tuh memang bahasa isyarat sebetulnya itu terus paham kalau nang di rumah kan bacaan ada bunyi sendok biasanya kan teng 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 bunyi sendok bibinian bakal kawat artinya siap sudah kami bibinian dibantu yang belelewas lagi yang pihak namanya. Nah jadi kesimpulannya apa? Tanggal 12 kelahiran Nabi Muhammad itu angka yang bisa membawa seseorang menuju bahagia dunia sampai akhirat. Angka tadi pecahannya mencakup Islam, iman, ihsan. Kalau diilmukan fikih, tauhid, tasawuf. Ini 3 ilmu fardu ain pian hukumnya mengkajinya. Menuntutnya fardu ain. Ini hikmah daripada angka 12, angka kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 571 Masehi tahun kelahiran Nabi, hari ini 2021 berarti Rasulullah berulang tahun yang ke 1450 tahun. Tahun ini Rasulullah ulang tahun yang ke 1450. Kenapa dikatakan ulang tahun, Guru? Karena Rasulullah itu hidup. Rasulullah kada meninggal. Di mana dalilnya? Ma min ahadin kata Nabi dalam Sahih Muslim. Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada daripada seseorang yang mengucap salam kepadaku melainkan Allah mengembalikan rohku ke dalam jasadku sampai aku membalas salamnya. Sekarang kita pikirkan, di belahan dunia ini waktu berbeda-beda. Ada nang kuring, ada nang bangun, ada siang, ada malam. Pasti ada di antara manusia ini nang mengirim salam lawan Nabi 24 jam non-stop. Kalaupun manusia misalnya kadada berucap salam lawan Nabi, malaikat pasti ada. Dalilnya innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Yusallun istimrar, selama-lamanya bersolawat. Berarti dalam 24 jam ada terus orang berkirim salawat dan salam lawan Nabi. Berarti 24 jam itu juga Rasulullah dikembalikan rohnya ke dalam jasadnya. Berarti hidup kada? Hidup, nang badahkan mati itu orang sebelah. Bubuhan nang to. Nang itu ya toh. Mati, ya Nabi Muhammad tuh mati, nyaman bener nyambat muha. Nah, Nabi Muhammad hidup, Nabi kita tuh hidup, Masya Allah. Beliau hidup selalu menjawab salam dari umat
umat-umatnya. Yakin kita berarti, yakin kada biar? Yakin Rasulullah hidup. Karena orangnya hidup, maka Rabiul Awal ini tahun Nabi berulang tahun yang ke 1450 tahun. Ada haul, kada ada. Yang ada ulang tahun, milad, Eid, milad, perayaan maulidnya Nabi Muhammad SAW. Nah, inilah uraian hikmah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan malam hari ini. Mudahan kawan diambil paham, kawan diambil manfaat. Kira-kira kawan kada biar menangkap kesimpulan ceramah ulun tadi. Kawan apa kada? Kawan. Di antaranya kesimpulan paling penting benar, ahamul muhimmat, yang paling penting dari segala yang penting, jangan kada menuntut ilmu nang tiga tadi. Fikih, tauhid, tasawuf. Jangan kada, ini peninggalan Nabi Muhammad. Nabi kada ada mewariskan dinar, lam yuwarrithu dinar wala dirhaman. Nabi kada mewariskan dinar, kada mewariskan dirham, kada ada mewariskan duit. Mereka mewariskan ilmu, ilmunya nang diambil. Itu yang paling penting dari semua yang ulun sampaikan itu tadi. Mudah-mudahan majelis kita malam hari ini menjadi sebab pelebur dosa-dosanya kita. Berkat majelis malam hari ini, Allah Ta'ala berikan kita umur yang panjang penuh keberkahan. Allah Ta'ala berikan kita sehat walafiat jasmani dan rohani kita. Allah jadikan kita cangkal pak ibadah. Diluaskan Allah rezeki yang halal, kada lapah mencarinya. Mudahan apapun hajat kita dikabulkan oleh Allah. Hajat dunia, hajat akhirat. Wabil khusus hajat-hajatnya mereka yang ikut andil melaksanakan peringatan maulid pada malam hari ini. Mudah-mudahan anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat, diberkahi dunia sampai akhirat. Kita pun berataan selamat dunia sampai akhirat. Tidak meninggal dunia kita melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan sudah bermimpi dengan Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan Nabi Muhammad datang mentalkinkan la ilaha illallah saat kita sakaratil maut. Mudah-mudahan berkat majelis malam hari ini Allah kumpulkan kita sabarataan bersama dengan Nabi Muhammad SAW di dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridho, minta halal ulun lawan pian-pian sabarataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.